Oke, mulai untuk sekarang materi hari ini, yaitu kemarin kita udah belajar tentang adjektif. Nah, untuk jenis artikel ya. Oke, kamu sudah kerjakan sedikit banyak tugasnya, Adrian, Brain? Udah, Bro. Sip ya, bagian Aku C. yang F belum, Bro. Tapi yang C sudah. Oke, boleh. Kita mulai dari C, nomor 1, bis nomor 3, Brain. Nomor 4, bis nomor 6, Adrian. Gitu kan. Yuk, silakan dari bagian C. Brain, to S. Bentar, Bro. Lagi buka ininya, Oh, bukunya. Ini yang C semua F, Bro, berarti. iya, nomor 1 bis nomor 4 deh, ya, sampai sini. Oke. Das Buch ist weg und der Zug fährt um 8 Uhr 54. Miss, ich finde kein freies Taxi, weil ich einen großen Koffer habe. Bei einen großen habe ya, karena ini akusatif ya. Lalu, apa lagi? Laufe ich schnell zum Bahnhof und steige in den Zug ein. Im Wagen sind keine freie What kind of trial partner? Karena ini adalah plural. Lalu, Plätze mehr. Endlich finde ich einen Sitzplatz und will mein Ticket kaufen. Aber ich habe mein schnelles Internet. have, main, main atau keine? Main, Neles, Oke. Okay. Selanjutnya, Adrian. Äh, der Schaffner, der Schaffner kommt. Sie haben noch, äh, Sie haben noch ein gültiges Eine, ein Tiket kan? Ein gültiges Tiket gekauft. Oke. Ticket gekauft. Das kostet 40 € extra. Ich ärgere mich und bezahle. Ich gebe zum Bordrestaurant, da höre ich eine Durchsage. Heute gibt es leider äh, mein, mein leckeres Frühstück. Hai, leckeres Oh, sushi. Ya. Future. Ini maksudnya apa sih? Jadi kan eh busnya udah berlalu loh dan si kereta berangkatnya jam segini. Nah, saya nggak punya lagi nih waktu untuk menemukan taksi yang kosong karena saya punya si koper yang besar. Lalu saya lari cepat gitu kan ke Bahnhof dan naik kereta. Nah, di kereta itu tidak ada tempat yang kosong. Akhirnya saya menemukan sebuah tempat dan akan membeli tiket. Jadi tiket kereta itu selain kita bisa eh beli di aplikasi, sebenarnya bisa beli di automat, di auto apa di mesin. Kita bisa juga beli di aplikasi kan. Nah, tapi dia nggak punya internet. Nah, kalau biasanya di Jerman itu kan jarang diperiksa. Tapi kalau udah ada kondektur yang suka meriksa itu,
Kalau ketahuan kita nggak punya tiket, itu bisa didenda. Nah, ini dia didenda 40 euro gitu. Sebenarnya harga tiketnya paling satu perjalanan cuma 1 euro gitu kan. Tapi kalau kamu nggak punya tiket yang berlaku untuk hari itu, nah itu bisa kena denda kalau ketahuan gitu. Nah, saya marah dan membayarnya, lalu saya pergi ke booth restoran yang ada di kereta gitu kan. Saya mendengarkan sebuah ini dan saya sayangnya tidak dapat tuh di situ apa namanya krustuk yang enak gitu. Udah nggak dapat lagi gitu ya. Oke, bagian D ada brand Ini 1 sampai 5, Bro. nomor D, eins. Wer hat meine schwarze Jacke gesehen? Gut, zwei. Frida sucht ihr kleines Wörterbuch. Gut, Adrian nomor drei. Ist, ist das dein roter Stift? Das, Gut. ist, Ih, ist das, ist das euer tolles hmm, Plakat? Äh, kannst du meinen kurzen Text lesen, bitte? ya. Sekarang bagian E, ini adalah email dari Isa. Lalu kamu diminta untuk kerjakan adjektif endungannya. Bisa dengan yang bestimmte, dengan unbestimmte. Di sini dia dikasih clue-nya untuk tiap barisan untuk adjektifnya ya. Mulai dari Adrian dulu, dari nomor 1 sampai nomor 5. Di pedan. Sampai nomor 6 deh, kita lihat ini. Ya. Okay. Hallo, Simon, ich hoffe, ihr hattet eine gute Fahrt und eine Abend. Seid ihr Einen wieder, apa nih? Einen apa nih? eine schönen, Schönen ya, schönen Abend. Terus, seid ihr wieder in dem kleinen Hotel? genau. Ich hatte heute einen sehr langen Tag. Hmm, ein sehr Oh, ruhigen äh, ruhigen. Tag. Dan, Äh, die neue Kollegin ist sehr nett mhm, und, und die wichtige Präsentation ist fertig. oke, good. Sekarang brand. Am Nachmittag habe ich eine lange Fahrradtour gemacht. Mhm, Danach habe ich noch Mona getroffen und wir haben einen lustigen Film im Kino gesehen. mhm, Dann waren wir noch in dem netten Café am Markt. good. Wenn du morgen eine kleine Pause hast, dann ruf mich mal an. Oke, sehr good. Sekarang bagian F ini disuruh bikin kalimat. Oke, karena Adrian belum, saya minta Brand coba sharing kalimat apa aja yang udah kamu buat. Hm, meine kluge Frau kommt aus ein schönes Land. Good. Lalu, Eine junge Mädchen macht Urlaub in einem kleinen Strand. mhm, dan, Ein reicher Mann lebt in einer teuren Wohnung. mhm, was noch? Eine, eine alte Kellnerin besucht keinen modernen Ort. Oke, good ya. Untuk bagian F nanti kamu sharing ke saya, Brand. Adrian juga nanti kerjakan si kirim ke saya ya. Oke, ini adalah memilih tentang apa? Wollen Sie einen Anfang, was man die Personen, das ist eine kurze Geschichte ya.
Nah, ini tadi yang saya sharingkan kemarin sama kamu. Kapan sih kita menggunakan unbestimmte, bestimmte, dan lain sebagainya? Biasanya kita kan kalau akan memulai sebuah cerita, kita menggunakan unbestimmte. Lalu habis itu nanti kamu boleh menggunakan bestimmte, posesif, dan lain sebagainya ya. Nah, ini bagian 6 nanti kamu juga latihan ya. Berarti saya kasih kamu nanti tugas deh, F dan 6 untuk dikerjakan biar sambil latihan nulis ya. Oke, sekarang kita masuk ke selanjutnya ya. Sesinya adalah tentang Traumberuf. Apa sih Traumberuf? Traumberuf itu artinya adalah your work dream ya, pekerjaan impian ya. So, wir von Ihnen, bitte lies mal dan hier diese zwei Texte. Wir haben dann hier diese zwei Texte und auch identifizieren dann, welche Informationen können Sie dann hier finden ya. Von Name, Studium, Ausbildung, Beruf für heute und auch Grund für den Berufswechsel ya. Oke, dibaca dulu. Saya kasih waktu 3-5 menit. Kawan-kawan baca, identifikasi. Nanti kita baca bareng-bareng ya. Oke, gitu dah.
Yuk, kita coba mulai dari pertama ya. Oke, silakan baca dulu untuk pertama brand dari awal. Von der Unterschrift bis hier. Oke. Vom Bureau zum eigenen Leiden. Nach ihrem Englischstudium hat Marlies Hornstein fast 20 Jahre lang als Übersetzerin bei einer Firma gearbeitet. Dann wurde sie arbeitslos und musste eine neue Arbeit finden. Sie wollte schon, sie wollte schon lange etwas für die Umwelt machen und hat die Chance genutzt. Mit einem Laden wird ihr Traum wahr. Dort verkauft sie nun Lebensmittel ohne Plastik, also ohne Verpackung. Sie ist selbstständig und hat keinen Chef mehr. Aber das finanzielle Risiko ist größer als früher. Hat sie ihre Idee bereut? Nein, auf keinen Fall. Ich werde jetzt 45 und habe mein eigenes Geschäft mit vielen netten Kunden. Das will ich bis zur Rente machen. Oke. Bitte geben Sie dann hier die Informationen von Madles Hauenstein, ya. Bitte, dann. Name? Marlies, Mhm. Und dann äh, Studium, English Studium, Englisch. Und dann English, hmm, beruf früher, beruf pekerjaan dulu, dan today. hmm, Berufsfahrer in Firma. Übersetzerin by einer Firma ya. Übersetzerin itu adalah penerjemah tertulis untuk sebuah perusahaan. Oke. Dan heute Und heute hmm, Verkäuferin. Verkäuferin, good. Terus Grund für den Berufswechsel. Alasan untuk ganti kerjanya apa? Hmm, Maksudnya, eh, kurang tahu, bro. wurde sie arbeitslos. Setelah dia 20 tahun menjadi Übersetzerin, lalu dia akan jadi pengangguran dan müsste neue Arbeit finden. Lalu, karena dia harus cari kerjaan baru, sie wollte eine schon lange etwas für die Umwelt machen. Dia udah lama tuh melakukan sesuatu untuk lingkungan. Pun hat die Chance genutzt menggunakan kesempatan ini dengan sebuah toko dia mau menggunakannya ya. Jadi alasannya itu ya. Arbeitslos und auch musste neue Arbeit finden und sie wollte schon lange etwas für die Umwelt machen, ja. Oke, next vom operasional bis hier, bitte Adrian. Vom Operational in den LKW. LKW. Mar Markus Studer hat in Zürich Medizin studiert und der Schweiz und in den USA seine Ausbildung zum Herstellungen gemacht. Später ist er Oberarzt und Leiter eines Herzzentrums geworden. Er wollte schon immer als Mediziner dann aufhören. Wenn er am erfolgreichsten ist, also hat der Dr. Studer nach 25 Jahren als erfolgreicher
Verführung die weiße Arztkleidung gegen bequeme Klamotten getauscht. Er ist Fernfahrer geworden. Das wollte er schon als Kind. Er bekommt in diesem Beruf wenig Gehalt, aber es war die richtige Entscheidung für ihn. Er liebt die Freiheit auf der Straße und kommt mit seinem Lastwagen an sehr viele Orte. Später will Markus Studer noch Busfahrer werden. Oke, sekarang gitu Gebeki dan Hier nama, studium, und so weiter. Gitu. Nama Markus Studer äh, äh, Schweiz und in den USA seine Ausbildung. Er studiert Medizin in Zürich und Schweiz und in den USA. Er hat seine Ausbildung zum Verschüchurgen gemacht. Oke, lalu Äh, Früher äh, als erfolgreiche Herstellung. oke. Äh, Di sini dia adalah Oberarzt und Auleiter in eines Zentrum geworden. Sekarang äh, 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 Fern, Fernfahrer. Busfahrer. Sekarang dia jadi Ah, busfahrer. Burun werden Professor. mm, Ya, itu kok. Er ist Fanfahrer geworden, das wollte er schon als Kind. Jadi dia dari dulu memang ingin jadi supir gitu. Dia mungkin mendapatkan sedikit gaji, tapi ini adalah keputusan yang tepat buatnya. Ya, oke. Biasanya Lesson baru di Legend dan biar berutin lumayan kita ya. Bekerja lagi, memulai kembali. Itu definitely bisa gitu ya. So, vielleicht here in Garuda, they haven't been job vessel. Job vessel itu adalah pertukaran pekerjaan ya. Noi, einige Jahren in einer Firma kennen, bla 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 bla. Jadi, manchmal, wir haben dann hier diese Ereignisse in unserem Leben, zum Beispiel hier ein Jobwechsel, und diese zwei Personen hat ihre Erfahrungan detail ya. Mereka sudah bagikan pengalaman hidupnya ya. Kawan-kawan yang kayak gini coba dibaca ya latihan di rumah untuk baca teks-teks kayak gini karena sedikit banyak ini biasanya suka keluar gitu ya. Oke, so di sini kita akan berbicara tentang cerita tentang pergantian pekerjaan ya. Nah, biasanya sih apa yang kita bisa ceritakan dari sini? Oh, habis kita ngeliat ini, when wir haben dan das gelesen, da können wir unsere Meinungen geben ya. Kita bisa memberikan pendapat kita. Dengan apa? Nah, seperti ini ya, das Redemital ya. Ich finde, das ist komisch oder super, das man in bla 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 bla, terserah kamu lokasinya apa. Atau kamu bisa bilang, ich kann gut verstehen atau ich kann gut verstehen, wenn man ihre Beruf Wessel gitu ya. Atau ich denke, das ist eine gute Entscheidung, wenn man bla bla bla. Ya. Itu adalah contoh kamu bereaksi terhadap cerita. Ya. Nah, kenapa kita belajar ini? Karena tadi kan udah kamu lihat ya, merubah pekerjaan dari sesuatu menjadi sesuatu. Kita lihat tadi ada kata apa sih? Wurde ya. Lalu ada kata apa di sini?
lalu ada kata geworden dan lain sebagainya. Nah, jadi kita akan belajar yang namanya werden. Werden ini adalah artinya menjadi, ya. Di dalam presence dia bentuknya seperti ini, ya. Presence ini, werden ini punya tiga artian, ya, atau tiga penggunaan. Contoh, eh, werden dengan menggunakan nomen, ya. Jadi er wird Vater. Dia menjadi seorang supir. Atau dengan menggunakan adjektif, dia bisa disandingkan. Er wird wahr, ya. Ein Traum wird wahr. Sebuah mimpinya menjadi kenyataan. Atau biasanya kalau misalnya werden itu sama dengan bahasa Inggris kayak become lah ya. Nah, dengan Altersangabe atau keterangan usia. Ich werde 45 Jahre alt. Saya menjadi 45 tahun. Nah, bagaimana konjugasinya werden? Nah, ini kan dalam bentuk present. Ini adalah konjugasinya werden ya. I werde, tapi perhatikan untuk du dan RCS. Du wirst, er wird ya. Wir werden, ihr werdet, sie werden ya. Nah, untuk preteritum sendiri, udah jelas ya. Nanti kamu akan belajar ini kalau kamu lihat di sini ada kata wurde. Nah, di situ ada kata wurde, tapi nanti kita akan bahas itu di selanjutnya, di kapitol-kapitol selanjutnya. Kalau perfect itu adalah di dalam bentuknya sein atau to be dengan si geworden ya. Ini dalam bentuk geworden ya. Nih, kalau kamu lihat tadi ada kata geworden, nah itu adalah bentuk dari si apa namanya? Si perfect ya. Mana tadi saya bisa kasih apa kamu? Hmm, ini verde, ini adalah bentuk present. Lalu mana lagi nih garden? Ini Gordon, dia pakainya is ya, karena dia ada perubahan posisi, perubahan keadaan ya. Ini dalam bentuk perfect. Lalu mana lagi nih garden? Bla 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 bla, bla bla bla, ini garden ya. Nah ya, itu seperti itu ya. Bisa juga kamu menggabungkannya ini dengan bentuknya ini apa eh, modal verben karena dia akan ya akan menjadi apa gitu ya. Oke, itu sedikit banyak. Nah, saya mau kawan-kawan coba bikin kalimat dulu sebentar. Lies mal dan hier die Sätze. Nomor 1 bis Nummer 6. Bitte ergänzen Sie denn hier diese Satzteile. Benutzen Sie denn hier diese Verben werden und auch diese Angaben für oben, ja. Nomor 1 bis Nummer 6 Teil B. Und auch von Übungsbuch kawan-kawan boleh kerjakan Übungsbuch di halaman Badan. Oh, nggak usah. Ini nanti dulu. Oke? Itu dulu aja. Kurs bos ya. Dipedang.
Oke, sudah Adrian, Brand? Ya, Prof. Adrian, boleh 1 sampai nomor 3, Brand nomor 4 sampai 6. Gitu kan. Äh, Meine Geschwister studieren beide Medizin. Sie werden Ärzte. Good. Lalu, Äh, Mein Kollege sieht schlecht aus. Ich glaube, er, er wird, er wird krank. oke, nomor 4 sampai nomor 6, Brand. Er lernt sehr schnell Deutsch. Ihr werdet immer besser. Mhm. Oke. Tim's Schwester ist schwanger. Er wird Onkel. Mhm. Sechs. Heute, heute habe ich Geburtstag. Ich werde äh, 30 Jahre alt. Sehr good ya. Oke, sekarang kita masuk ke Ubungsbuh ya. Ubungsbuh tentang eh Verden juga masih ada ya. Nah, ini kawan-kawan lihat di bagian 7A ya. Traumberuf. Nah, ini kawan-kawan coba pasangkan A sampai B. Lalu di bagian nomor 1 ini gampang ya, bagian 8 ini tinggal kamu ganti dengan Sein atau Werden. Ingat apa aja bedanya Sein, apa bedanya Werden ya. Kalau Sein itu kan pada saat itu keadaannya, tapi kalau Werden itu menjadi becoming ya. Nah, lalu ini dalam bentuk presence Verdennya, ini dalam bentuk preteritum, perfect ya, penggunaan Verden. Dan ini penggunaan presence dan preteritum serta perfect dalam bentuk Verden ya. 7A serta 8A sampai D. Nah, kamu kalau misalnya mau ngelihat kayak gimana konjugasi Verden, kamu lihat di buku sini paling terakhir ya, bentuk konjugasi Verden di coursebook. Oke? Yuk, saya kasih waktu 15 menit sampai 20 menit buat kawan-kawan kerjakan. Nanti coba kita bahas. Sambil habis itu kita bahas yang bab terakhir kapital 6 sebelum kita review untuk tes ya, soal ya.
Oke, coba kita bahas 7A. Kita mulai dulu, Brand. Dapat apa aja? Ya, Prof. 7A. Hmm, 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 hmm. Nach 20 Jahren Arbeit in einer Firma wurde Marlies Hauenstein arbeitslos. Enggak. Frau Hauenstein musste eine neue Arbeit finden und hat einen Laden eröffnet. Oke. Lalu, Sie will etwas für die Umwelt machen, und verkauft Lebensmittel ohne Plastik, ohne Verpackung. enggak. Terakhir. Frau Hauenstein ist sehr zufrieden mit ihrer Arbeit und möchte das bis zu Rente machen. Sekarang Adrian, nomor 5. Adrian, Ja, Frau. nomor phone. Äh, Markus Studer hat früher äh, als Herzchirurg gearbeitet. Enggak. Äh, Er war 25 Jahre als Arzt erfolgreich, äh, aber dann wurde er Fernfahrer. Enggak. Äh, Er verdient weniger als im alten Beruf. Äh, belum yang mana, Frau? Oh, C. Aber er ist glücklich im... B ya, sekarang Oh, enggak arbeitet. Sekarang 8A, coba apa aja? Nomor 1, Adrian. das Wetter ist schon. Cuy. Das Wetter ist schlecht. Right. Das Wetter, das Wetter ist schlecht. Oke. Nomor 1, the sweater is shown. Nomor 2, the sweater wird schlecht ya, menjadi jelek ya. Kata dia Oh. bagus, jadi jelek. Baru nomor 3, the sweater is schlecht ya. Nomor 4, friend. Im Jahr hm, hm, zwei, 2008 Sweater, Linda und 2000A. 2008 Linda und Ali waren Schüler. Oke. Sini Schuler juga Hmm. ya. Nomor 4. Ya, nomor 5. Hmm, äh, 2010 bis 2050. Punsen. Sie waren, fu- sie sie waren an der Uni und wollten Architekten wurden. Oke. Oke. Ini kamu bisa menggunakan zin. Ini kamu bisa menggunakan werden ya, tapi dalam bentuk perfect. Nomor ini juga dalam bentuk waren. Ini boleh menggunakan perfect werden ya. Sie, Zin, ini kan dua orang ya. Sie sind an der Uni und wollten Architektur geworden. Nomor 6.
Hm, seit äh, 2016 sind sie Architekten und arbeiten zusammen. Werden Sie Architekten und arbeiten zusammen ya. Sekarang B. Nomor 1 bis nomor 2. Coba Adrian. Wie geht es dir? Nicht so gut. Ich glaube, ich werde krank. Mhm. Was macht Lisa jetzt? Sie studiert äh, und wird Ingenieurin. Nomor 3. Brand. Äh, Was macht Lisa jetzt? Sie studiert und wird Ingenieurin. Mhm. Nomor 3 maksudnya. Eh, wann wird das Wetter wieder besser? Meine Absage, dass es morgen am Nachmittag wieder schon wird. Oke, nomor 4. Was möchte Kevin nach der Schule? Er macht eine Ausbildung und wird Therapeut. Oke, sekarang bagian C menggunakan present, preteritum, order perfect ya. 1 dan 2, Adrian, gitu. äh, Du hast doch morgen Geburtstag. Wie alt wirst du? Äh, Du hattest ja letzte Woche Geburtstag. Wie alt äh, bist du geworden? Ya. Nah, ini bisa pakai we are, wish to, atau oh karena untuk besok menjadi ya. Jadi wish to, karena ini dari di lampau, jadi wish to geworden. Lalu nomor 2, selanjutnya Adrian. Äh, Maria und Werner studieren Sport. Sie, sie werden später Sportlehrerin. Mhm. Lehrerin. Mhm. Wladimir und Vitali haben studiert. Nach dem Studium äh, wurden sie Boxer. Nah, dan studium ini dalam bentuk preteritum ya, kamu gunakannya karena ini ada kata studiert, haben studiert ya. Nah, dan studium tinggal kita lihat aja tadi dalam bentuk perfect, preteritumnya apa nih, werden ya. Eh, apa? Wurden ya, wurden di boxer ya. Nomor 3 brand. Wir waren im Sommer in Norwegen. In der Nacht wurde es nicht dunkel. Mhm. Im Winter wurde es auch am Tag nicht richtig hell. Das gefällt mir nicht. Oke. Sekarang bagian D, ini ada kalimat. Masing-masing kamu bikin 2 kalimat dalam bentuk present, preteritum, dan perfect. Brand dapat apa aja? Yang ini saya belum, Bro. Oke, Adrian, Ja, Frau. coba. Äh, ich, äh, ich, ich werde, ich werde Arzt. Mhm. Äh, es, äh, äh, wir, wir sind, ja, wir sind krank geworden. Mhm. Ich,
eh eh, itu itu baru itu doang Oke, bagian D nanti mungkin. kawan-kawan silakan lengkapi ya. Oke, selanjutnya kita punya lagi nih teks ya. Teks tentang Tromberuf, Dirlezen dan zusammen und auch ordnen wir welche sind hier di Reihenfolge dari teksnya ya. Ini masih ngacak, nah kamu kira-kira eh, apa kamu susun jadi yang benar ya. Jadi satu kesatuan teks yang benar. Lalu bagian B, nah ini diminta kawan-kawan udah pernah belajar tentang modal serpent kan? Nah, di sini kamu diminta baca teks, udah dikasih clue-nya di bawah. Kira-kira pasnya apa ya? Apakah sein, haben, werden, atau modal verben yang cocok ada di sini ya? Ini semua dalam bentuk preteritum, dalam bentuk kelampau. Gitu ya. Lalu, habis 9A dan 9B, kita itu aja dulu ya. Saya kasih
Yuk, Brian Adrian sudah 9A. Sudah. Yuk, kalau sudah 9A biar kita bahas. Ya, Frau. Oke, bagaimana? Yang A udah, Frau. Oke, gitu deh. Nomor A. Ihr Freund musste Geige lernen und plötzlich wollte Claudia Ferrer auch Geige spielen. Sie war damals 6 Jahre alt und für die nächsten 25 Jahre war die Geige Irem. in ihrem Leben sehr wichtig. Mhm. Nach dem Abitur hat Claudia an der Musikhochschule Geige studiert und wollte Musikerin werden. Mhm. Dan, Nach dem Studium hat Claudia noch mehr Goethe als vorher und wurde dann in Köln Orchestermusikerin. Sie hatte viele Konzerte und, wie sie sagt, zu viele Termine. mhm. Später ist sie nach Südfrankreich gegangen und hat dort eine Firma gegründet, Freigemüse. Die Firma kauft Obst und Gemüse und bringt es in die Schweiz, vor allem in Restaurants. Lalu, Hmm, Der direkte Kontakt zu ihren Kunden ist eher wichtig. Alle 3 Wochen fährt Claudia Ferrer auch selbst mit ihrem Auto nach Lausanne und bringt Obst, Gemüse, Oliven und andere Produkte direkt zu ihren Kunden. ini dulu ya. Irem Eins und Dreißig, Kebuka, KCN Cedung, bla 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 bla. Baru ke sini, baru ini yang terakhir. Gitu ya. Oke, sip. Oke. Oke, sekarang kita lihat ke bagian nomor A. Udah semua bagian B? Saya belum, Frau. Oke, Adrian sudah? Saya juga belum komplit, Bro. Oh, oke. Saya minta kawan-kawan lanjutkan lagi. Nah, tapi sambil bantu ya. Ada bagian B, bagian 12A, Gespräch 1 sama Gespräch 2. Ini diurutkan ya. Di partnya dengan ini ya. Oke, ini saya kasih waktu 15 menit deh lebih panjang ya. Di bagian B, 9B, 12A, dan Gespräch 1 dan 2 ya. Habis itu kita bahas materi terakhir, plus di kolom chat saya kasih latihan soal untuk kita bahas ya. Ya udah, yuk.
Oh, kita coba bahas bagian B dulu. Dan Adrian, boleh? Yuk, bagian B. Sein haben werden oder ein Modalverb bisa antworten Sie dan hier. Ya. Boleh kawan-kawan dimulai? Ja, Frau. Mit 6 Jahren wollte Claudia Geige lernen, weil ihr Freund auch Geige gespielt hat. Claudia, mm, Claudia musste viel üben. Claudia muss viel üben. Dan, Aber sie hat das gern gemacht. mhm. Nach ihrem Abitur mm, wurde Hatte sie Unterricht an der Musikhochschule und hatte eine gute Studentin. und wurde eine gute Studentin dan menjadi satu siswa yang baik. Lalu, Nach ihrem Studium wurde sie Orchestermusikerin, wurde sie eine Musikmusikerin, aber nach ihrem 31. Geburtstag mm, mussten als ganzen. ya, Oh, oke. ini 6, ini nomor 7, we, wurde nih, sorry, ini nomor ini juga wurde, ini 7, ini nomor 8. Sorry, ini nomor mana sih? Ya, ini nomor 8 ya. Ya. Oke. Sekarang nomor 12A, silakan kawan-kawan. Dus vrij eins, Adrian. Frau Benege ist gerade nicht am Platz. Äh, ich, ach, kann ich das ausrichten? Äh, Oke. Firma Kene, Sie sprechen mit David Archer. Was für Ihnen tun? Guten Tag, mein Name ist Miyako. Kann ich bitte Frau Wenger sprechen? Oke. Oke. So, was für Ihnen tun? Guten Tag, mein Name ist Miyako. Kann ich bitte Frau Wenger sprechen? Wenger is gerade nicht am Platz. Ya, dia nggak di tempat. Nanti etwas ausrichten. Bisakah saya mengarahkan yang lain misalnya. Nah, terus können Sie bitte drüber oke, ini akan eh nih, nein, danke. Ich rufe später nochmal an. Ist
frowning, bla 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 gitu ya. Saya ingin dihubungkan lagi dengan Vorwinger. Terus, apakah dia jam 2 udah ada? Actually, isi musim bider ini memburu ya. Jam 2 sih mungkin dia udah ada gitu kan. Langsung dijawab lagi, kenan sih bisa bla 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 bla. Aber, gen, also bla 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 bla. Nah. Rival, bla bla bla, vielen Dank, gen, auf Wiedersehen, auf Wiederhören ya. Seperti itu ya. Nah, sama Gespräch 2 juga gitu. Serentak, Bu Handlung Parmas Rima. Terus dijawab lagi, ya bisa. Nah, His Primark Nova, können Sie bitte mir bla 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 bla. Tut mir leid, Herr Hapaler ist außer Haus. Ja, aber apa ini? Möchten Sie eine Nachricht hinterlassen? Ja, aber am Vormittag kann ich bla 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 bla. Hmm, Oke, ini jawabannya B, ini jawabannya A, ini jawabannya adalah C ya. Nah, kawan-kawan tinggal ngelihat aja. Jadi, kalau kita misalnya di dalam sebuah tempat kerja, pasti kita akan menuliskan sebuah dialog. Nah, auf Deutsch telefonieren biasanya ada apa aja sih? Nah, kita akan biasanya akan menceritakan tentang apa aja yang kita utarakan, tujuannya mau ngapain, was wollen Sie? Lalu kita juga akan bertanya tentang apa namanya, pasti notis dengan nama perusahaannya dan lain sebagainya. Kawan-kawan bisa lihat di teleponerin am Arbeitsplatz ya. Nah, di sini kamu bisa lihat tips-tips apa aja yang penting buat kamu dalam membuat sebuah telepon ataupun komunikasi beam telepon tim Arbeitsplatz ya. Kamu tinggal lihat di sini dibaca ya dan lain sebagainya ya. Ini sudah saya bahas, sekarang bisa kamu baca sendiri. Ini contoh dialognya dan lain sebagainya. Nah, terus ada apa lagi di sini tentang Moderna abad 12? Ini juga nanti kawan-kawan baca sendiri ya. Tentukan Oberschrift mana yang cocok dari 1 sampai 6 terhadap A sampai F ya dan lain sebagainya. Nah, saya akan dulu sebentar aja tentang materi kita. Kawan-kawan di kolom chat udah saya sharingkan apa namanya eh apa tadi saya bilang latihan soal, oke. Nah, kawan-kawan sudah lihat di situ ada latihan soal bab 1 sampai bab 6 ya. Bab 1 bab sampai bab 6 ini adalah contoh dari review materi yang kita pelajarin selama 1 bulan ini. Ada apa aja? Saya langsung mengarah ke bagian materinya aja ya. Biar kawan-kawan nanti tinggal review lagi aja dari latihan soal ya. Saya akan review dari bab 1 sampai bab 6. Dari pertama yang kita bahas dari ringkasan atau gusaman pasungnya ya. Bentar. Oke. Nah, di bagian pertama adalah was maksud kita berkegiatan. Kita bahas tentang apa sih? Lagi-lagi tentang sifat talent, memperkenalkan diri. Tapi kita juga bahas tentang masa lampau, berpergangan berikan, lalu memberikan sapaan dan juga menjawab, memberikan alasan dan lain sebagainya. Di bab pertama ini kita memberikan informasi dan juga memahami informasi dari sebuah blog ya. Lalu juga mengarahkan atau mengenalkan tentang kegiatan di restoran. Apa aja workshop yang kita pelajari di sini? Ada tentang franchise, etiquette, dan investoran. Materinya apa? Gramatiknya genitif simple ya, yaitu dengan S ya. Misalnya uh, Mira Stashe. Tapi kalau yang nama orangnya adalah S, X, Z, dan lain sebagainya nggak usah ditambahin S. Lalu ada Wiederholung lagi dengan perfect, Nebentas, file, dan lain sebagainya. Lalu kamu juga bisa mempelajari, di sini ada tentang eh, bacaan dan Landeskunden, Onali, kamu boleh silakan baca lagi. Lalu yang kedua, Nahder Schulzeit. Nahder Schulzeit itu berarti tentang apa? Planning apa yang ada kamu lakukan after school ya. Kemarin kita udah pelajarin beberapa banyak.
Nah, berita auf der Social verstehen, über die Social sprechen, Kommentare, dan lain sebagainya. Workshopnya ada apa aja, di sini kawan-kawan sudah lihat, ada posesif datif, datif, modal verben, dan lain sebagainya. Nomor 3, immer online. Immer online ada Aktivitäten mit Medien, adjektif, komparatif, superlatif, vergleichen als, und wie, Nebensatz, mit das, ya. Lalu di bagian 4, di sini adalah tentang grosse und kleine Gefühle, ya. Di sini tentang kita bagaimana bisa mengutarakan tentang perasaan kita, oder unter Meinungen äußern. Lalu di sini juga kita belajar tentang Nebensatz mit wenn dan juga refleksif verben. Kawan-kawan sudah saya sharingkan juga kosakata refleksif mit verbennya, tinggal kamu lihat lagi ya. Nah, gubulnya ada apa aja? Di sini ada Gefühle, Glückwunschdank, Veranstaltung, und so weiter. Kamu juga belajar untuk memahami struktur dari sebuah teks ya. Lalu di bagian kelima, Leben in the Stadt. Oh, Leben in the Stadt berarti tentang kota. Kita memberikan Vorstellungsgespräch atau perkenalan tentang kota, menanyakan sebuah hal dan juga dialog di antara di bank dan juga di Behörde ya, pegawai pemerintahan. Lalu kita memahami tentang bagaimana cara kita bisa meminta secara sopan. Itu kita belajar konjungtif coy dan juga ada Einstein Verfolgen dan menggambarkan sebuah kota. Prosesnya udah pasti tentang perkotaan, Bewerbungsgespräch, yaitu melamar, bank, Behörde, dan lain sebagainya. Secara gramatik kita juga mulai mempelajari adjektif mit bestimmte Artikel, preposisi ohne plus akusatif, dan mit dengan datif, lalu sudah ada konjungtif coy ya. Lalu yang kemarin, bab 6 adalah Arbeitswelten, kita ada Gespräch, mit Karten, bla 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 bla, kalau kamu lihat di sini. Lalu kita secara gramatik, jadi tentang adjektif nah, bestimmte Artikel, dan juga verben. Sudah pasti kamu juga belajar tentang bagaimana memahami bacaan di dalam prose ya. Nah, seperti biasa kawan-kawan, saya sudah sharingkan review dari sedikit banyak dari materi yang kawan-kawan bisa kerjakan dari kapitel 1 sampai kapitel 6. Secara garis besar ini adalah rangkuman dari gramatik yang kita sudah kerjakan selama 6 bab ini. Kawan-kawan silakan dikerjakan. Mau hari ini boleh, mau besok dikumpulkan sebelum jam kelas boleh. Besok kita akan review jawaban kawan-kawan. Plus, kawan-kawan juga saya akan berikan sedikit latihan gambaran tentang tes atau bagaimana sih di A2 ini orang-orang melakukan final tesnya. Seperti itu ya. Oke. Untuk Brand dan Adrian, untuk kapitel 6, materi adjektif deklinasi, apakah ada yang mau ditanyakan? Di sini kita belajar tentang werden dan juga unbestimmte artikel. Apakah ada yang mau ditanyakan? Halo, Brand, Adrian, Tuh, Alexa, ya, kelar. gitu ya. Nah, saya tidak akan kasih apa ya, maksudnya saya tidak akan lama-lamain di ngerjain tugasnya ya. Jadi kawan-kawan silakan ambil rehat waktu, mau dikerjakan berselang-selang boleh, mau nanti secara garis besar kawan-kawan misalnya oh saya sudah ngerti yang ini saya skip, yang ini saya lewat, tapi yang ini saya kerjakan dan is oke. Yang penting secara garis besar kawan-kawan baca dulu kapitel 1 sampai 6 ini dan tandain kira-kira mana ya menurut saya di materi ini saya kurang menguasai, hingga besok sebelum kita latihan tes lagi kawan-kawan bisa kita bahas secara lebih dalam tentang gramatik mana yang kawan-kawan belum paham secara utuh ataupun masih kurang secara kosakatanya. Gitu ya. Oke Adrian, oke Brand, sip. Oke, Frau. Oke, Frau. Itu aja, saya rasanya kasih itu aja biar kawan-kawan bisa kerjakan.
silahkan dikerjakan malam ini. Silahkan ambil jeda sambil menandai bagian-bagian mana yang kurang ya. Oke, kalau tidak ada yang ditanyakan, kita akhiri dulu hari ini, boleh? Sebentar, Frau. Yang di chat itu aku nggak bisa load filenya. Saya sharingkan via WhatsApp ya. Saya Ya. kasih ke WhatsApp grup, kamu cek apakah sudah terima atau belum ya. Eh, Oke, Frau. ya, coba dicek. Ya. Aku belum dapat. Oh, tadi cek. Masih loading kayaknya. Kalau nggak, Brand boleh kasih. Saya share di grup ya, Bro, berarti. Ya ini baru. Ya, Sebentar. Ya ini baru bisa, Frau. oke. Ya. Akan kamu lihat. Nah, nanti tinggal tandain saja mana yang kurang paham. Nah, nanti kamu tinggal apa tandain besok. Nah, besok kita punya waktu untuk kita bahas ya. Oke. Ya. Kalau tidak ada pertanyaan lagi, kita akhiri hari ini. Kita bertemu lagi besok. Tetap jam 8 ya kawan-kawan. Saya pungli supaya kita punya waktu lebih banyak lagi untuk bahas lebih banyak materi, terutama pembahasan soal ya. Oke, Dankeschön dan tschüss für heute. Auf Wiedersehen. Bis morgen. Danke, Oke, Prof. Frau.